Harantsi Bambao, idjoka yapvo ye shefu Mhambu, hawe raisi Mhambu. Sha ramba weyi raisi wahe daula. Tsena Mnyezi Mungu yamnika hikima na imani, yako handza yentsi inu randzi pvala hata pvanu, wandru piya ngwaziwonao. Ze fikira zahe mhuu wahe daula, kazidjadjo djuwa ubaki Hambu ubahi. Yapvo wandru djo kamba kayi Hambu ketsuhundra. Yapvo wao mbese ngwambo ndrabo. Hauka Mnyezi Mungu hadjandiya harumwa ye mawaziri wa ihantsi wao. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, pvo tsoka waziri Hambu. Sha tsoka mu Mtsudje, bo fundi. Pvanu Mtsudje, hau Hetsa, hau iho sawa, yo Hambu. Fundi, ngamwandzo rirekebishe mbapvi pvanu. E pvanu kwezi mtukufu. Riono ezi zindji zapvira pvanu. Naam. Hayini yezi yadja pvanu, eka ngiona mwana Mhambu, bahi yezi yorwawa. Utsuka waziri mdji fulani, utsuka waziri mdji fulani, directeur. Sha, ritanabahi, ikawa le kalima lo karina uliziya hola, amba wananyasi wa site kuu ya habari za Komori, nyisheni pvoko nyi utangaze matangazo na mrengo mpango unu, mana unu mpango muhimu, wenye mndru muhimu. Rais Colonel Azali Assoumani rangu usiku yafanya kudeta rangu 99 hata idjo ndra pvaha, kadjaparo hantsi wizara, hayi Hambu sha itso hantsi Mtsudje. Direction zindji zilio Mtsudje, baadhwi ya Komori wa hele kazi ngwaonesao. Izo kweli. Mimi hauoni, wahe raisi ne heli nkoho mdjuwa, ne niya ndjema hahe ne ntsi inu, ndjaparo waza ukaya pvayi hantsi wa mndru mu Mtsudje. Mi tsi waza ukaya pvayi hantsi wa Mkomori, pvayi hantsi wa mndru Mhambu. Mimi mwanama mu Mtsudje, udjoka nge waziri, ngamdjodjuwa nende namwone nimwambiye zendao ne zitsohenda sawa ne mwanama Mhetsa, iho kaho ndiho nazaliwa, ndjodjuwa nimwone. Enge ula mndru Mhetsa ndiye hantsi wa waziri. Naam. Ndjodjuwa nimwambiye zendao na zitsohenda. Sawa uni ye hantsi wa Mtsudje, e mwanama zuki wangu, Kamali Sweifu. Hakaya. Hakaya waziri. Mi udjo humkurubia. Tsimwambia uka pvanu ndrongo fulani. Nge ngwapezeo harumwa le bavu hau. Mana pvanu mhuu we daula ngufanyi zo kweli, zo ni sando. Waziri, e directeur mu Mtsudje, wo wahatru. Hasontsi pia ureprésente le bavu hau ye Komori. Ye ntsi. Yewe ngo amini uka siasa yinu ikao ndo yo na honi savana. Nge répondeo le bavu linu hau culture. Ngayi répondeo le bavu. Ngayi répondeo pvanu tsi zamba ndroka ya, ngayi répondeo le bavu. Sha eka yaribaki bahi. Ngarivumbuwa ole bavu ela Hambu, idjoka hama apvo, ola mhuu wahe daula, Al-Imamu Azali, katsufikiria emabavu emandrwadji, hau katsufikiria emasiwa emandrwadji. Haukaya pvanu, bo Mngu ahipvendza iyo nde heli, haina mndru yetso djirema le fumu. Sha eka yaribaki, eka mndru hama ndami, dhwamana wa daula, ndjodjuwa nambe mimi ufanya hazi harumwa ye wizara ho msomo, mi inspecteur pédagogique wahe Komori. Mi udjuwa affecté wa Ndzuwani, tsi affecté wa Mwali, sawa ne heli na affecté wa Ngazidja. Djapvo kweka ngami Ngazidja, mi udjuwa affecté wa Fumbuni, hau tsi affecté wa Mitsamihuli, hau tsi affecté wa Domoni Ndzuwani. Pvanu, e mhuu wahe daula, dhwamana hama ndami yeka tsidja pvanu, harumwa plateau zidungwao ne dunia hama nda zinu, ntsina udjuwa ndje nibaki ndo hamba Hambu, karidjafanya djau Hambu, idjoka hama yapvo ntsufikirie Komori. E Komori, naam. Apvo lazima nionese ukaya ze fikira zahe mhuu wahe daula, izo tsi fikira za mna ikuru, sha fikira zahe daula kamili. Haini siwa, haini bavu, haini mdji, raisi, e mhuu wahe daula ngufikirio. Hadjo handza ubasauhe. Haukaya eka mdji fulani wahe Komori ubasauha, yapvo yentsi nde yabasauha. Yapvo lazima rione ukaya mahalani fulani, eka rihantsi shirika fulani, rihantsi raisi, e mhuu wahe daula, haihantsi wo mwenje wahe le djuwa. Alihantsi Mbadjini. Ufanyiwa Mbadjini. Pvanu Singani ngapvo dzaha, tsali nulo pvanu. Sha hono ka wataalamu, watwalii waono kaya Mbadjini, udjuma Fumbuni, o mwenje ngaudjo uka ndro le djuwa ngaliheleyao pvala, litso ya pvala, ngalidjo uka ndro raha le karikaza Singani. Mitsamihuli harudi hakaza. Mitsamihuli harudi hakaza. Le djuwa ngaliheyao ndro holiho unu mwenje wa djuwa. Nde mana ndzo nambe ukaya, akutsizio, ngoziona dzitso djema izo. Amziona dzitso djema. We mhuu wahe daula ngufikirio ye masiwa, ngufikirio ye ntsi kamili. Kana udjuwa yabaki harumwa mna ndrongo wa hambwani hama weyi shefu wa mdji ufikiri. Naam, watukufu mdungao, ngarendeleao no mpango wahatru ikao ngamwishiao ikao. Ndi namna débat yendeleao, mtukufu fundi watru, nguoniso he daraja ikao ukaya Colonel Azali Assoumani witsi raisi wa bavu, sha woyi nde mhuu wahe daula wahe Komori. Ama rikandza pvatsu rudi rindjie holiho siwanyi le bavu linu, hauka izo ikao ndizo mi nionesao, mimi tsilawa huzionesa. Na wendji wazambao. Kutsuona ukaya maudu, karina ukana yezi. le bavu. Kutsona kanga wo madjaraha maudu, kartsina mba mwendje harumwa le bavu linu. Eka yaye Mndzuwani, hau ye Mmwali, hau ye mahala hundrwadji. Hadja kadja reshelea, ngwakati si utsombo ze shaya. Uka mkana yezi. Colonel Azali Assoumani amweshelo ka zezi zapvira, pvaka parembi. Ikao hazirantsi. Bahi nge mkinisha uka hadoshiliziwa ni le gari lahe. Sha Mwenyezi Mungu hende amba biswara. Ikao si Tropic FM ngarishukuriya. Hatiye pare iyo. 40 ans kapvatsi yezi yapvira pvanu yayi. Hakika. Yaitiya ngarihimidao. Kutsona ka maudu ngaridjo tsombo ze shaya. Ntsudjuwa uwo mndru, labda uwo mndru mdjinga hama ndami, nde udjo djuwa yadje yado hamba ndrongo hama ndizo. Huzamba ndro pvanu, ukaya haka utre pare, itilwa randzi Moroni hata iwaswili Fumbuni. Bahi juzi pvo raka uitsamia, rirudi rikaza le bwe la saya lahe pare Fumbuni, hwenda Dimani. Naam. Yapvo iyo nda ila nionesa ukaya ye hamu wahe daula, nde masiwa yontsi, nde daula, nde Komori. Sha kana udjuwa baki harumwa mdji. Hadjoka hadjuwa haifanya Moroni idja Mtsudje, amba ba. Sha yeye hamu yahe tsi ya Mtsudje, hau tsi ya Hambu, hamu yahe yahe masiwa. Djapvo ko pvanu inu yafanyiwa Moroni, hata yawaswili Fumbuni, rarudi rakaza le bwe la saya Fumbuni rendao Dimani. Yapvo ngapvo yafanyiwa Mwali, randzi Djando hata Nyimashiwa. Yapvo ngapvo yafanyiwa Ndzuwani, Mtsamdu hata yazungusa Isima. Yapvo na za saya, na za sara zikaza. Hauka tsamba ukaya woyi mndru pvoko ze fikira zahe, za hubasa uwa yentsi. Pvala rishemeleziza, hau mhuu wahe daula hashemeleziza ye émergence d'ici 2030. Mwikubali. Mwikubali, tsena ngamwi amini. Tsena ka ngamwikubali. Pvanu, ngasi mingoni walo harumwa ze pays zilo émergent, hau ngarendo raitsahe. Ngarendo raitsahe. Nungari hao bo ngasi harumwa ntsi ilo intermédiaire économiquement, ngasi hari na hari. Kartsi ma maskini siki, no kartsi matajiri, ngasi hari na hari, izo ndeze mitwalaa he Banque Mondiale. Ngarombo Mungu pvanu na 2030, ngaridjo waswili harumwa pays émergent. Ewa. Pays pvoko, ketsi industrialisé sawa neze pays za, ze ntsi za Ulaya, ne za Marekani, sha, ngaridjo uroha harumwa umaskini, riwaswili harumwa maesha bora. Yo nde fasiri émergence. Bofu émergence, mhuu wahe daula hishemeza rangu 2016 jusqu'à maintenant, entsi ngiyo harumwa délestage. Sha pvanu inu ho unda ntsi, ngapvo idara zilo na salaire ya 8 mois à 9 mois, fundi. Izo kweli. Sha nda zila nahamba ka ho unda ntsi, inu tsi ndrongo, Mnyezi Mungu, pvoko, Subhanahu wa Ta'ala, yetsodjo hamba kun fayakun. No ritsoambilwa hamwe Kur'ani ukaya haumbuze mbingu, ne zipvandre za ntsi harumwa ntsu sita. Na wadjoka hadjuwa hafanya lahadha. Mbenyo no buwa ye dunia ikantsi hila kahandza. Kadhalika ho unda ntsi. Ho unda ntsi iyo tsi ndrongo ya dakika, hau ya usiku. Karidjakana pare apvaha ngasina, karidjakana lapitali apvaha ngasina. Ngedjo hudja. Mana raha iwaho, iwaho. Ala ngiyo, ibaki ho tsilwa ye zana, ne wataalamu, ye mabuktere, wa lazimu wadje na. Karidjaka na mwenje, sasi, kautsi, rifanya, kautsi, kautsi kautsi hata pvahasha ngaudjao. Ewa. Pvala tsi zamba ndro kaya mbadji. Ngaudjao. Rikaza, ngaudjao. Ndemana hamba ka ho unda ntsi, yo hamba pvi, hamba pvi. Sha zila hale mwe daula lo harumwa ezi. Sha pvanu ntsi ndrongo ndzima, pvanu ntsi enge tsendo hweleza, enge hwendo renga mze wahangu mdzima, pvoko ye mfoma mdji mathalan. Umuzisa ka, eheli waka e maha mitsanu waruma wo mdji wa Hetsa, amwambo Hetsa iho nazaliwa. Naam. O mdji wa Hetsa ipvo waka mfoma mdji. Basi yadjo shinda hweleze, mbapvi mndru adjo yelewa tanabahi. Wo mdji, kadhalika daula, ifikiriwo. Marhaba. Isi Komori kedjaka urambulwa, no apvaha ngo no mwahe daula, rende hata rirumo ya Afrika, rende hata juzi mwahe daula parwa Bruxelles, hende hanikwa mdai. Ila kedjarwa wa marunda ya Afrika ila bo fundi. Karina uhundra wakati pvanu baba la huna mbia ngaridjo fanya dakika 20 minutes. Sha tsidjo honisa. Ah, basi, tsohonisa mbapvi, ye, le mana tunda le kuu ye ntsi idjulihani harumwa e dunia. Sha rili hasara. Ya namnadje? Rili hasara ukaya ze budget, ze mali zahe daula zika urengwe mwahe daula. Ye roha, ye bala délégation, hata même ye personnel ya Union Africaine, mbidi ikahulipva ye Komori. Ikahulipva ni pvaka utolwa mapesa pvanu ye lipva, pvanu ye administrateur wa Union Africaine. Nde fasiri ya munganyo, pvanu karamba union. Union. Eswa ndo tsona tamba mwenje raka ulipva wandru wa Afrika. Karidjaka walipva, wo mndru aeleza, wo mndru aeleza ndrongo akahandza. Bo fundi ngaridjo kwangaliwa pvanu. Pvanu ngaridungwao. Tsena na wandru wastaarabu waelewao fasi yo diplomasi. Naam. Mimi ndjafanya étude za diplomasi. Sha tsidjo shinda ala kulli hali nielewe ukaya ye ntsi, Wako ukana, sisi wanashama wahe Union Africaine. Eba riparo lipvwa hunu na ntsi wakana ye Union Africaine. Mtsuzi amini. Ila tour ya Komori. Président Macky Sall haka mwa he Union Africaine. Naam, so langena mwaye. Ntsuamini ka Sénégal ikaulipva Komori. Nde mana kahandza nambe ukaya, wandru wambao ukaya rikaulipva, wandru wahazi. Mbidi, mbidi. Wao wandru watsungo hamba ndrongo. Kungo amini, wafuta kutsu amini. Antsu amini. Wao wandru watsuka hamba ndrongo watsouzelewa. Ewa. Sha, mfaida nkuu raihundra. Mfaida nkuu raihundra. Ndo ukaya, e dunia, wariwono. E Afrika, iriwono, irambua ukaya si, ye ntsi yahatru, ntsi ilo na madhwamana wa ushinda warume ntsi. Wa madhwamana waaminifu. Pvanu eka leo mfano, tsika tsirenge mfano heze pare, neze projet zindji zilo pvanu, zifinancewao ne BAD. Banque Africaine de Développement. Ndapvo waona uaminifu wahe Komori. Ndapvo raruma ya Afrika. Ritawali ya Union Africaine. Waono uaminifu wahatru. Waono ila djirma yahe madhwamana wahatru. Waelewa ka wanu wandru wa udjua wasaidiwa. Izo ni zidjiri. Uyo mongoni mweze mfaida rahundra kwezi watukufu. Marahaba mendji watukufu wandzani mdungao ye matangazo yahe le daho la Tropic FM. Fundi ngamumiko wakati wahahe renga. Ko zidjo hudja zidjo ka sirini, ko zidjo tsatsa ya sodjo ka dhwahir. Ze micro za Tropic FM ngazipepeyao unu inate de la République ya Singani, pvo ritswandza rambe mani maini. Asi hazi, hauhusishi wari hauhadile. Lazimu rimnikeni ze haki za kibinadamu. Ngarindjia harumwa mada ya pvili, ili hau rattraper wakati haukaya. Wakati wasanga aujourd'hui rionane, eka Mngu apvendze rindjia harumwa mbaba ndrado wa mada unu wa udjitamke uonese. Fundi pvafanya nomination ni mhuu wahe daula. Fakhamat al-Rais Colonel Azali Assoumani. Ze nomination zila ngoziono namnadje, ani zikantsi, enyi wandru ikao msimbushiye zinu hususwa, mdru wa mada we, un cadre, ikao mrenge ze risque zontsi pia. Harumwa eshe isiwa shinu, sha Hambu shinu. Karidjaona mba ndrongo, karitsuona. Mdru wa mada we. Pvanu eka yatsishiya mdru hamba helinu, mi utse hamba pvi mwanama directeur wahe Tropic FM. Pvanu, ye udjoka hamba heliyo, wa Hambu handzo hamba kasi Hambu karidjahundra. Pvafanywa nomination juzi, rais akaupashiya hakika hano, hauka pvanu ze ndrongo ngazihandzo hamba pvi hamba. Pvahandzo wa sirikali, sirikali ya wanashama 12, mathalani, au 13. Yo kayidja shinda itsorwa wandru wahe Komori inu pia. Almuradi mi ngamshukuru ye mhuu wahe daula, haukaya hahana ndrongo mbili, yazambia wa Komori, yazirenga miadi, ziparihani. Amandazi. E ndrongo ya handani, hamba ukaya inu renouveau, ani ndrongo za nyumeni. Ye ndzia nda ilawiyo, ze fikira nda zilawizo, sha ngarirengao wandru wa nyumeni. Zo ndizo zaparihani ha wanashama he sirikali pia, eka hwangalia, wao wandru wa nyumeni. Ngu amini sirikali ya Nour El Fath. Amini. Ngu amini uka ngedjo waswilisha. Haini yarengwa pvala, ngena maarifa. Wala kimangasi wamba ma technocrates. Ewa. Wala kwadjatsorengwa kipolitiki ba, sha haini yarengwa, ngena. Ivo tsamba mi ufanya hazi wizara wa msomo. Mi inspecteur pédagogique. Basi, ministre Bakary yarengwa, Bakary Mvulana yarengwa harumwa ye ministère. Amu mdjuo ndrongo. C'est un professeur de formation. Ça fait formation, professeur wa mathématiques, asomesa lycée. Si vous. Maha mindji. Mnaidjana. Mnaidjana. Yo nde mada pvi nakandza ndje ka ye ndrongo ya pvili. Raisi ambia ka pvanu apvaha, narinike wana izidjana ze dhwamana, rione. Mwenyezi Mungu hadjaaliya eka hwangalia, ye sirikali la pia ndele bela hangu usiha. Ngwadjo urépondre, bo fundi. Urépondre, bo kongo ne maarifa. Wala tsamba ma technocrates, wala wandru walo, tsena Mwenyezi Mungu, ngudjo mdjaza kheri mhuu wahe daula. Ba hatsunguwa wandru, owendji, eka huono pvala howendji, wanikiwa ze domaine zahao. Wanikiwa ze domaine, kapvatsi dictation, wadjoko dictewa, ani ngawe, kamakini pvanu bo fundi. Ngo amini ye sirikali ya Hamada namna wayonesa pvanu, kaya. Ze wizara zatolwa ni mhuu wahe daula, zatrendelwa ni conseil privé mzamani, mwananyasi, ikao ngu SG, le chef du gouvernement, Nour El Fath. Ngo amini uka wandru wala kwana udictewa, ngwadjo endesa wo. Wandru wala kwana udictewa, ngwadjo unikiwa ze faliki zahe raisi wa daula. Ngo amini yo nde heli harumwa ye dunia kamili. Fundi ngo amini. Ngamu amini. He, djitamke. Pvala tsizamba ndro ukaya ye mhuu wahe daula, mi uamini ze fikira zahe, hauka ye katso hamba djau madjesha ye hamba, ye utranziani. E fundi ngo kubali kentsi ngiyo na madindi ya uke, kapvatsi. Ngiyo na, yo nde heli ya ntsi sa, ya Hamada inu, rihana tambu mbili ya ntsi hatru inu. Montsi, inu pays ya tiers monde, mna ntsi mtiti, maskini, yatsuna mba ndrongo. Naam. Mbili, yo ntsi ya zisiwa. Basi ze facteur mbili izo, Izo facteurs ziko udhuru ntsi, ziko udhuru maendeleo. No sisi, alhamdulillah, ngarihimidao Mwenyezi Mungu, e mhuu wahe daula ngufanya jitihadi. Ntsi ya zisiwa inadi yo handzo kana makafa mendji. Bahari heya, miro ya madji isihi, cyclone idja, yo ende inadi za taabu ziko hundra ze ntsi za zisiwa. Si, alhamdulillah, ze parania, ngapvahundrihao mashauri. Mfano kamdja diwaziwa nyi wandru wahe parti CRC, anyi ndanyi, kweli mana miongoni mwawe, miongoni mwawe. Ngam amini uka miongoni mwa wandru makadre wahe parti CRC, miongoni mwa wandru ikao warenge ze risque zahe parti CRC. Ngauna twamaya uka kamdja diwaziwa. Karidja diwaziwa. Mimi ngamdjo subuti nambe uka karidja diwaziwa. Ngotoshiyo mbapvi hanu li. Ha, zambe pvanu, bo fundi. Ye kibinadamu mimi, mndru hama ndami, ezintoshao haku. Mimi ezintoshao. Bo Mngu ahipvendza, yo ndjema, eka mndru hadjihundru kaya nge mongoni, yatowe zila fikira ndrazi zahahe. Sha mi ezinikinaizao haku, ndeka ngamwono kaya raisi wahe daula, ngufikiriyo yentsi. Eka wende wandru wala kwadja waswili. Kamdjo, mana CRC inu ngedjo ubaki hata. CRC inu parti politique, inu ngedjo ubaki re, kange harumwa yezi re kakaitsi. Fundi nga utwamaya. E mhuu wahe daula hafanya mahakume, en 2011, haroha harumwa e pouvoir, en 2006. Izo kweli. Haroha harumwa e pouvoir, rifanya mahakume hata 2016. Ngamdjo rudi mredje. 2006 hata 2016. Nga uswili kavo fundi. Le parti hatru itoka. Eka kamtsina ezi, nga ubandu wambo bahi. Eka kamtsina ezi. Pvanu parti hana no wenye parti. Wa amini uze fikira, hauka parti ye aswili hayo, yo idéologie, yo fikira mshindzi. Sisi ri amini we fikira mshindzi yahe parti. Ne mhuu wahe daula. Ne mhuu wahe daula yaritrendeya. Ngaridjo kavo. Fundi utsari ripveze banga wono wakati helike odo uliyo. E makati yanu, e mwana wahe mhuu wahe daula hadja, hafanya renfort, ikao mimi, ngami usubuti zamba harumwa ze plateau zinu, uka e mana pvaliyo CRC, hapvaha, Nour El Fath, baadi ye mwananyasi, directeur wa hydrocarbures, SG mzamani, yaka mwade, mtukufu, Idarousse Hamadi, tsi, mi uzamba, tsi zamba ukaya, wo nde mndru anda himise CRC. Après, hadja nguonesa ukaya, haonesa sura ya pvahau. Ngokubali ukaya, e parti, bimi ukubali ka idjusa. E parti, hakika irenge sura ya, irenge djirma ya saya. Iyo mongoni mwa ze ndrongoo rishukuriyao mimi mahususi, ngamshukuriyo haku, mwanashe wangu, Nour El Fath, mwandzishi jimla wahe sirikali, secrétaire général du gouvernement, haukaya hakika, he ula udhwamana wahe, ne ze jitihadi zahahe, ye parti irudi irenge mwendo wa mvu za nyumeni. Izo ngarikubaliyo. Iyo nde mana, apvaha, ekaya mimi, niko subuti tsamba ukaya Nour El Fath, ye mnaidjana, izo kweli, sha ngena maarifa, ngena ne djirma, ngena ne ya uzingara dhwamana za daula, ya zendesa, hauka riwono mifano. Mfano le parti ngono hedi. E parti. Ye utourne harumwa e masiwa yanu ne midji yahatru ne mabavu yahatru ne. Sha na pvake twamaya, na pvake twamaya he ntsi ya ukaya. Twamaya ngiyo. Na pvake twamaya, pvanga si harumwa udziro bo fundi uzamba pvanu, tsi wamisa ukaya. Entsi ngapvo idara za sirikali, zilo na paiement za 9 mois à 8 mois. Hakika. Izo wo udziro wa maesha. Hakika. Raha ya lapitali kao ndiyo romba Mwenyezi Mungu iritsamie, kamgwa pvendze. Ha? Ngariomba Mwenyezi Mungu, uraha, kapvatsi hata mba hazi entreprise. Pvane mafundi, déjà, wahisa ngwa préparer grève ikao. Bo fundi, yo ngaridjo udja usiku rwadji, ukaya sa tsifutsiwa, enu sumbiani yangu inambia ukaya, e mikataba e daula wafunga. Daona e mafundi, e daula warompe. Warompe na e mafundi wabagwa djo upatsa mdjali, kwana uredjei digoni. Université ndo hali kadhalika, wa préparer wa paiement zao, raha kazidjatimu. Yapvo, lo tsi fumvu sha shaharu mwantsi. Hakika. Hautsaha bo fundi ili rizie, mana ngone wakati heli uliyo ngawendao usasanya. Uka dhwamana wahe CEI. CEI. Commission électorale insulaire. Voilà. Ngazidja. Yaheze voti. She ikayo sha isiwa. Sha isiwa. Sha voti. Sha voti. Hurese ze voti. Apvo baanda ya CENI ndanyi. Edi, ya. Uka raisi. Djau, de namna. Shika dhwamana ya, uka dhwamana apvo, miongoni mwa wandru wakao walapviswa ze amini. Kweli. Udjitamko pvanu ka kweli mhuu wahe daula ze voti zila haziparisa. Havotewa no Wakomori. Ze voti zawaziwa ne CENI. Ni mbapvi yawaziwa. Hata zawaswili ho cour, zenda zawaziwa, la ndele tamko laho Wakomori. Ewa. Tsidjo subutu nihulapve amini. Mimi kabla urenga ze voti zila, wenda harumwa ze hazi. Rili amini. Na si maislamu, mi islamu, mi uamini Mungu. Naam. Riwaza izo Wakomori wazitamka zariwaswili. Ho CEI. Naam. Eka yangapvo wandru hunu washemelezao, kapvaparani ha midanganyifu au. Ntsina ushinda nindjie harumwa emidji, no hata iyo, harumwa emidji mi tsizungulia, hauka usiku heze voti, sisi madhwamana heze ikao si uzungulia, haku, harumwa emidji. No karidjaona matambu zadjiri, mashaka, au hindri. Fundi ngapvo. Zila raziwaza lande le tamko laho laho Wakomoro. Wakomoro wadjitamka he namna ila, wanika ye mhuu wahe daula, Al-Imam Azali, aminifu. Wahe ntsi. Pvatsu ridjitamka heli. Fundi ngapvo tamko tseli nu ikao riliono. Omdji wa Ntsini Mwapanga kwadja voti, no mwazaze voti izo, na apvo kapvadja kata hata voti. Kazidja wazi, pvanu, ngapvo, ngodjo nita harumwa technique nieleze mbapvi. Sisi, si hwamba voti. Izo ndrongo ntsanu sita, zitsanganyihao, ngeri djuwa rieleza uka iyo voti. Naam. Eka ngapvo wandru wahandzihwa. Izo nde zadjiri, liste électorale. Ewa. Il faut pvake fichier électoral. Basi iyo yo ukaya, yo élément mongoni mwa ze éléments zipangao voti. Eka izo ziparihaniha, ili nende haraka mbapvi. Nge lazimu pvake mavotants, wandru wadja wavoti. Wandru wadja wavoti. Eka wandru wao waparihaniha, uka ngapvo wandru wavoti, djapvo ko wala wavoti, ngapvo wadjitamkao, uka mi tsivoti fulani, ngapvo watso uvoti. Sha wo kwadja voti. Bulletin nul. Ah, she pvala wavoti. Kwadja voti. Bulletin nul, pvala mndru havoti. Ze, omdji wo wa Baya katru riwono harumwa ze réseaux sociaux, bo fundi, le jeshi, lidja pvo libalia ba carton, wadje wapvehe, wambilwa ukaya, endziya tsiyo. Kama ndo ritsindzane hunu. Heli halisi. Ehe, basi zabari zawaziwa. Pvala mimi usiku namba heli la naka tsidjeleza. Naam. Ewa, pvanu lawo yawo. Ondami, de nakana zamba. Naam. Ndjaka hamba ha ukaza wa Ntsini Mwapanga ndrabo, sha tsidjeleza pvala usiku ula, ukaya wa Ntsini Mwapanga e vote yahao, watsauwa wadjiziye. Sisi eka ngari waza kamdjawaza. Karidjaziwaza. Ewa. Karidjaziwaza wandru, zanu watsu voti. Zatsu, kwadjatria mba hindru makesini. D'accord. Sha, e voti yahao watsauwa wadjiziye. Nul. Iyo si hwamba, no, iyo tsi nul. Iyo abstention. Wadjiziya. Si hwamba heli iyo, abstention. Naam. Pvahe ya nul, si ucalculer, ekaya harumwa ze voti pvala. Naam. Si ucalculer mba hindru hamba suffrage exprimé. Si ucalculer taux de participation. Ricalculer taux d'abstention. Ani ndo wa participer au vote, ndo wadji abstenir, ndo wadjiziya. Ze ndrongo izo pia zo tsanganyiha ngezi constituer vote. Iyo nde heli sisi rikwamba. Ba izo naeleza usiku ula, naam, ndjamba ka wa Ntsini Mwapanga watramba hindru harumwa le kiesi. Ewa. Tsamba ye voti ya wa Ntsini Mwapanga, watsauwa wadji abstenir, wadjiziye. D'accord. Yapvo e voti yahao, wavoti, abstention. Ani mdjiziyo. Marahaba. Yo nde heli nakana eleza, yo nde ki technique ya voti. Yapvo ngasina dakika mbili honda ndraru nde zabaki, fundi, naam, haka oze dakika ranke wazisanga zedo zekule. Décembre, pvanu, e daula, ngehabiliu voti za madéputé, ukaye manda ilo yapvo. Ngendo no ngendo na ukazaka. Kweli. Ngono kanga pvo Wakomoro wadjo hudjitamka kweli, wende washindane na e daula inu, harumwa e parti CRC nawo rangu 2019 hata djihondra pvanu, kwadja paro hondra na défaite sha Wakomoro ngwaoniko aminifu. Baadhwi ya Wakomoro ngwambo la. La, le jeshi ndo lirengao ze voti zinu, lenika Colonel Azali Assoumani ne madéputé. Pvanu, wanu wandru watsungo tsaha watre balbala harumwa entsi, wababaise baadhwi ya wandru watsohelewa. Harumwa ye assemblée rilo nayo apvasa, mtukufu Mohamed Daoud Kiki, ngena madéputé wahe walo yapvo. Yeye haamini ka Orange yo parti. Sha aka harumwa yezi. Kadja harumwa yezi, wakati il était ministre de l'Intérieur. Oui, aka harumwa yezi. Sha apveha wandru he parti yahe. Wandru wenda he parti Orange. Sibuzi. Wavoti wa madéputé wahundru. No, karidja wapvo ha CRC. Hauka wo wahundru. Haini député, mimi ngamparo wandru. Haini ulo ne nia. Haini udjo amini. Mngu hadja ndia ho waza ze voti za madéputé, iyo circonscription. Ilo bavu. Yo waza, yo nyangu. Kwana hamba kandja shinda nenda Ndzuwani hau Mwali na waza. Sha ye député Mhambu, ngudjo shinda yazunguse ye midji 11 Hambu, hondra saa 12 za djiyo hau saa handa za masihu, yadjuwe kaya tsihundru, hau ndjahundra. Ndrongo wahara ni le jeshi bo. Kaba, le jeshi kwadja paro ndjia harumwa bureau de vote. Ai, le jeshi ezila zadjiri Ndzuwani juzi, wala tsi ma militaire. Harumwa ze bureau de vote, wakauzia wandru watsende waminya ze vote. Bofu, pvanu enge tsi nde le jeshi, kwezi mtukufu, enge tsi nde le jeshi, naam, basi yapvo hata kapvadjadjo ka daula. Pvoko haina mndru atsudjofanya izo yandzao. Pvala riono Mohamed Daoud hazingara wandru na makiasi 10 heures, omkabala nyuma kele, wa fundi, pvanu. Ila mise en scène. Ewa, ewa, ila mise en scène zatsoka upangwa hao. Politique, zitsungo upangwa wandru wandzo watre balbala harumwa entsi. Ewa. Sha wala wandru wa ndrabo. Wala wandru wa ndrabo. Sha mimi, mi ufanya hazi harumwa sheka sha kivoti, naam, wakati wa voti tsihwambie ukaya, sisi ndo riko upveha ye makiasi ho midjini. Hauka pvala harumwa ze haini commune, pvo uka commission, yambwao commission électorale communale. Basi wao, osiku rishelewa ne ze voti ze commune. Ze commune zahe Ngazidja, zahe Komori. Ibo namba Komori. Apvaha ya 54 communes. Harumwa ye daula ya masiwa yahatru ye mararu. Bahi wa usiku rishelewa ne ze voti, ze commune 54 zahe Komori, zo waswidiwa ne makesi. Fundi ya utsaha ili rizie, eka ze voti zina zireshehao. Ye udjo nika wandru waladhimu wende washindane ne parti CRC nde daula, mana inde daula. Ye faida hindri djo kwangu ha l'Assemblée. Eka mathalani, ye CRC kwatsi au pouvoir. Ye faida djo ko buhapvo harumwa ze, mana harumwa ye daula yo djo ko bénéficier eka ba majorité kwatsi. Hindri. Ekaya i parti CRC karitsina majorité ho Assemblée. Iyo ngamdjo irantsiza wandru wafikiriwe kinyume. Hauka mimi, heli nielewao, mongoni mwe ye hadafu ya Assemblée, ndo wenda wapange ze sharia, zendesao yentsi. Shinu, shiliyo nge répondeo, inu, ma député wanu. Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Ze loi zipangwa ho Assemblée. Ngazi favoriseo ye daula. Justement, pvanu ye daula, eka hamba ye daula ntsudjua pvanu, haini raisi yaheya, ye handza yatriye fikira hahe ndziani. Al-Imam Azali Assoumani, naam, tsihwambiye ukaya mi uamini ukaya yena hamu ne ntsi inu. Mi uamini ukaya ye handza ntsi inu. Mi uamini uka hadjo handza yabasauwe ntsi inu, na ye ngudjo ibasauwa, bari wono, yesiri hadjo handza, yeshazi ya hindri. Pvala tsizamba pvanu ka hounda ntsi, yo tsi ndrongo ya leo na maudu. Wewe, ho dahoni haho, mdrumshe haho no wana, famille. Ho, yo tsi nyangu. Yo tsi nyangu ho tso enshi usiku, naam, kadhalika mwezi, kadhalika mwaha. Sha ho ngena maîtrise, ngena maîtrise ya ntsi inu. Justement, il était colonel de l'armée. Il était chef de l'État deux fois, trois fois. Yo nde mana rawaswili pvanu leo, esirikanda hu. Yo nde mana rawaswili pvanu leo. Pvala tsihwambiya uka, yo nde mana rawaswili harumwa ntsi leo rifikiri uka pvanu na 2030. Ngaridjo henda harumwa. Ngaridjo waswili harumwa ntsi, ubasaufu wahe ntsi. Entsi ngayidjo basauha. Marahaba. D'abord, amini uka weyi, mndru ya isa yadjuwa we ntsi, yayelewa. Sha pvala harumwa ntsi, pvatsoheya zizingire. Pvanu ngarangaliyao ni wandru Said Mohamed Cheikh hazamba, ka pvanu ngapvo wandru wakaza darubini. Warangaliyao, fasiri ya pvala, pvala rihana maadui na wandzani. Haini daula. Ye Colonel Azali ani ngu hashamiriwa ni wandru wani, rangu 2016 ngena ma adversaire wamziyao ike yentsi itsipvwe ngawo hao. Rahundani ro pvondze, yo kutsuziwa. Wamziyao na hindri, mndru ulo na madéputé wahahe, mndru ulo na mamaire wahahe, mndru ulo na magouverneur wahahe, rangu 2019 hata yo ndraba, bofu, ewe, we ngo tuelewa, mtsuhambia kwezi mwanama, naam, mtrangazaji dhwamana wahe Tropic FM. Naam. Ewe kutsuona ukaya hunu ndani, pvo tsoka wandru wadjuwa wazingara magari ya sirikali wayatra mndro, na nyumba za sirikali wazi, ula tsi wadui? Ula wadui. Yapvo, ngapvo wandru pvondze. Ezi paro fanyiwa. Ndahu, ndapvanu? Zifanyiwa. Juzi baro wavoti ka wa Komori, wamba ngapvo wa Komori, wahima, wa riposte, wamba, zivoti kazidjapvira, sha rangu pvala, hata dje ondre, nde mana ramba uka wala. Acte hama nde zila. Nde mana ramba uka wala magari mayili. Nde mana ramba uka wala, tsi wandru wandzo entsi ipvwe ngayo. Hauka mndru adjo elewa heli yo ka ntsi yatrundwa ne dunia, vote zatrundwa ne dunia. Pvaka ma observateur pvanu. Ra ma Africain, ra ma Européen. No wakubali ka ze vote zende heli ya lazimu. Ze vote zivotiwa. Tsihwambia ukaya eza hambwa, neza parihaniha, nizo ra vote. Raziwaza, lande le tamko, lande namna wa Komori wadjitamka. Wamnika raisi muhishimiwa Azali Assoumani wa uaminifu. Yapvo, wala watsuandza ntsi wadjo amba kaze, wala tsi ndaye, ya wala ndami. Wao sawa na baadhwi ya mashia wakwamba ka pvala yaka ulazimu yanikiwa wo utrume, andi shati Muhammad. Nde mana nandzo nihambe ka wandze ndrongo zinu, zo, lazima rahundani ro pvondze, ngapvo maadui, au, tsina usubuti na mbele kalimani, sha ngapvo wandru. Pvoko ze mfaida nafsia zahao ziwashindi, hata kwatsutsaha zahe ntsi, watsodjo handza itso nafsi, nafsi, wadiwa ze ntsi. Kinyume ne mhuu wahe daula, Colonel Azali, ye fikira yahahe mshindzi ne, ndo ubasaufu wahe ntsi, marahaba, kamili masiwa mara. Watukufu mdungao ye matangazo, yapvo wakati hatru sa uhisa, ngamhuniko dakika ndzima, ulahe wa Komori, wabushiriye ze ndrongo ikao ndizo wadiwaza u. Ambeshelewe marahaba wa Komori, ikao hata idje honde wakati unu, ngwa amini u Mnyezi Mungu na mtrume, na uamini ze fikira za Colonel Azali, za Al-Imam Azali, za Ustadh Azali, zahe raisi wahe daula, Al-Imam Azali Assoumani, waamini ukaya omwendo nda unu, ze fikira nda zinu, nasi pvanu na 2030, inshallah, ngaridjo waswili harumwa pays émergent, entsi hatru ibasauhe, ngarionao ze alama zaheze pare, ze projet shiwina, neze partenariat razi, mikataba raifanya ndasi neze ntsi nyandzani, ne makungumanyo ya dunia nyandzani ne Komori. Eka Mngu apvendze, niwabushiriye kheri, niwahambiye, niwapare, watsahe rihimiliye zinu, risaidiye, ili amani ikentsi harumwa e masiwa ne daula yahatru, ili pvanu na 2030, entsi hatru ibasauhe, ibuhe matso, ike sawa neze ntsi zenda usoni, insha Allah. Marahaba mendji, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marahaba.